Ini adalah kencur ya guys. Kencur, cuci sampai bersih. Lepas batuk ampuh. Kencur bersih, cukup segini aja tuh. Nah, jari kan cukup segini. Kemudian ditumbuk, diulek sampai bubuk. Kemudian dipindahin, masukin ke mangkok. Siram air panas secukupnya. Oke. Wajib ditutup ya guys, wajib ditutup supaya nguapnya banyak, supaya bagus lah. Nggak ngerti aku, pokoknya wajib ditutup sebentar aja. Dirasa udah cukup ya penimbunannya, ditutupnya. Sekarang disiramin, pindahin ke gelas, disaring. Oke, nih jadi segini cukup ini. Disaring tuh, masukin ke gelas. Nah, kemudian ditambahin madu. Ini madu ya, ini madu. Bebas lah madunya, bebas. Madunya bebas. Madunya segini aja ya guys. Kalau madu wajib pakai kayu, sendok kayu atau sendok plastik ya, nggak boleh sendok yang biasa yang kita pakai makan. Katanya kandungan gizi dari madunya bisa menghilang. Nah, obat batuk sudah jadi deh. Alhamdulillah, ini benar-benar manjur, Masya Allah. Aku batuk sebulan setengah, segala obat sudah aku coba semuanya. Ini alhamdulillah 3 kali minum, aku mulai membaik, mereda, sampai aku bisa tidur nyenyak di malam hari. Aku minum ya tadi madu ramuannya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, perantara madu ini dan kencur ini bisa menyembuhkan batuk, aku sehat kembali. Terima kasih Allah. Bismillah. Rasanya enak, anget, enak ke tenggorokan, aman, manjur.